Jotono bahaino bai kaham na tini video hwnkhe pura thaske phunukmani Nomita Rupini ni. Enteng sakhe baksa dolok ano comment khaio Chintamala ni sakani manwi bumtwi khe aswk tor kha hinwi norok photo nugwi mankha na. Joto dolok norok bo bumtwi khe omtwi tor rikha, bumtwi khe surgery khainai, bumtwi khe bini silicone gel rok thepainai, injection rok nawi amtwi tor rikha norok. Amtwi live video naina muchungkha comment khaisadi, ang Telegram rinai, bumtwi khe bo amtwi khaijak kha bini abuk implant khaimani. Ang norokno phunuknai pura thaske norok naina muchungkha khe comment khaisadi. Enteng sakhe takhuk tei bukhuk song norok jodi saimana muchungkha khe full detail o kaham khe bini sakani bai tolani bumtwi khe thepa, bumtwi khe thepai aborok joto saimana muchungkha norok comment khaisadi, ang next video sanai pura thaske. Joto lok tak main video ni thanglainai, abo khe Nomita Rupini ni pura thaske saka tolani khulogwi phunukmani, ri khulogwi joto pura thaske. Iko nai dolok display photo passport size norok nugwi mankha na. Omono bini bumung no Nomita Rupini, bini tongmani jaga boro ang norok sai rio tamo sanai. Ambasa norok saimano, Ambasa Ganganagar side phaisingni. Joto lok norok bini video tabuk nukha na nukya hu comment khaisadi. Bini photo amtwi chikon khai rimani khe dolok bini tolani khe pura khukjak si kunu kwrwi ri gangsa phano. Abo khe se bini abo chikon sa khlai ma rio hai khe YouTube ani video no lui thori kopon ri tongnai lathri. Abo hai riba dolok. Joto lok norok nukha na nukya hu comment khaisadi pura thaske, nukya hu tamane link rijak tongnai comment section tei description box o. Join khaidi pura thaske hwnkhe nai manai.